asa tapok kamulot ta kita naman rokatun nga tipabe te. Jadi amang pati namin na malo na mahukaw kami ujo kami hamuna tualaman namin yon malabot sini may disangkap ni rohan namin ng patupahon adat pasat batu ni sulang dari puluh rohan namin mamulai ulaw no yang boso mengalu-alu tuamat kalibata asa ang giat mulai di nama muka saat tu nama mujungi ulau no totong diramoti didongani Tuhani hami patu pahosa alani pada nami songon Raja Daud nama muji di bata magite arbab uning-uningan do akan asing alani mahubrani kami majuha muna pada nami asa marhite kuning-kuningan mi mangalu-alu hami tu amat taribata atau alu-alu mo jamang tu pumula jadi na ulun ima amat taribata na manok palagi tu ano laos alu-alu ma tutuhan debata Yesus Kristus. Mga luwalu tutod di Purwadiay. Oleh tema pandemi tos do hanami martinangi do mat dari bata diboto Tuhan ido aha pagiduan na natape bahite uni-uni man nami di bagasarwa nami hami mangilik sesa matutu ulaw sa darion tahu mamuji pasangap warna neng bulan nami matotor nami asa marmulan na uli marmulan na dinggan bajo mang godang mula-ulay mulai di mamang ala di baguni alaman odo hami amang manortor papungu akka paulahon akka ulaw na upar alani tentu maksudnya bidohami itu selalu pangisini hutau akan na tua-tua raja bis naros edis na walu jangan nabi marsok batu nasiya itu masuk bentak sokai